Ulama maghi wali nikah nèka bâdâ duwâ'. Pertama, wali mujbir. Artèna wali sè bisa maksa makabin pottra binè'. Orèng binè' paraban, orèng seppona embana èkoca' wali mujbir, bisa makabin kalabân maksa. Tapè sè nomer duwâ' ghairu mujbir. Èngghi ka'dinto orèng binè' sè randhâ, sè la ampon akaluwarga, nèka ta' bisa èpaksa, kodhu bâdâ èdhi dâri orèng binè' sè la ampon pernah akaluwarga ghellâ'. Para rabu sè padâ molja, artèna mon lambâ' è dâlem masalah hokom, wali mujbir ollè makabin pottrana sè ghi' paraban kalabân maksa, karna orèng seppo pastè andi' pèlèyan terbaik untuk pottra binè', pottra binè'. Tapè mon jhâman samangkèn, para rabu, jhâman samangkèn, na'-kana' nèka èpajhudhu bi' rèng towana malarat. Bhender ta' bhender? Nyarè dhibi'. HP la andi', andi' ghân duwâ' kadhâng. Bi' Facebook bân samacemma. Èpajhudhu bi' bapa'na, bi' embu'na ta' endâ'. Bhender ta' bhender? Nyarè dhibi'. Sala ta' sala? Ta' sala, mon teppa' sè bhender. Orèng seppo ghun coma abimbing, mon saè terrossaghi, mon ta' saè jhâ' terrosa. Pokokna kadhi ka'dinto jhâman samangkèn. Ta' endâ'. Mon na'-kana' samangkèn nyarè ta' lakè'a, ta' binè'. Bhender ta' bhender? Para rabu sè padâ molja, mèlana karna na'-kana' samangkèn nèka ta' bisa èjhudhuwaghi sareng orèng seppo, nyarè dhibi'. Pokok mon la pangaterrona, empon. Dhân kaulâ aparèng onèng tentang kriteria sèfat-sèfatta orèng lakè' otabâ orèng binè' sè kodhu èpèlè dhâddhi pandamping, èmolana dhâri rèng binè' ghâllu. Èdingngaghi, Bu, karna sè bânnya' rèng binè' kabbhi adâ' nèka. Èmolana rèng binè' ghâllu. Sènga' janji ta' tersinggung, ghi. Dhâbuna ulama, nèka dhâbuna ulama, bânnè dhâbuna kaulâ. Bâdâ ennem orèng binè' sè ta' bhâghus èkabin. Janji ta' ollè tersinggung. Sèttong, dhâbuna ulama, mon akabin sareng orèng binè' sè ennem nèka, pastè ta' andi' senneng sama sakalè. Mèlana soro jhâuwin, soro jhâ' pèlè, soro jhâ' kabin. Orèng samangkèn na'-kana' ngodâ nèka, partama ghellun koleksi. Onèng koleksi, Bu? Mon sè po-seppo nèka ta' kèra onèng. Mèlè pabânnya' ghâllu. Koleksi. Marèna koleksi andi' 10, pèlèna. Pas seleksi sè terbaik, sè bhâghus. Marèna seleksi, resepsi. Jhâ' pas langsung apolong. Resepsi, koleksi, seleksi, pas resepsi. Sè po-seppo ta' kèra ngartè nèka. Mon uga ngèsi-sisi ta' kèra ngartè nèka. Nèka bahasa samangkèn nèka, Bu. Sè partama, orèng binè' sè dhâbuna ulama bhâghus untuk ta' èpèlè. Untuk rèng lakè' nèka, jhâ' mèlè ennem dhâri orèng binè'. Sè partama, dhâbuna ulama, orèng binè' sè andi' sèfat syaddaqah. Sènga' janji ta' ollè tersinggung. Napa syaddaqah? Syaddaqah alias orèng binè' sè cerewet. Koca'na ta' tersinggung, anèng, oh. Katsiratul kalam, bânnya' ngoca', cerewet. Sè lakè' ngoca' sakalèan, jâwâbbhâ 10 kalè. Lah, jhâ' kabin nèka, pon. La khaira fihin, dhâbuna ulama. Mon ngabin orèng binè' nèka, la ta' kèra bâdâ sennengnga. Rèng lakè' mon ngabin orèng binè' cerewet, ta' kèra bâdâ senneng. Mèlana bu'-embu' mon cerewet ambuin. Tako' sè lakè' abinè polè. Ambuin, ma'lèsan, la khaira fihin, tadâ' sennengnga mon orèng binè' cerewet. Mèlana kaulâ bâri' pangajiân manten è dhâddhi rajâna nèka, Bâdâ carèta orèng binè' ghi' bhuru alakè. Ollè samènggu. Entar dâ' kèyaè. Mator, "Kèyaè!" "Oh, iyâ, Bhing." "Dân kaulâ alakè ollè samènggu, Kèyaè." "Terros dâ' remma, Bhing?" "Abbhu, dân kaulâ ètokol terros. Èghighiri. Tadâ' bhendher dân kaulâ, Kèyaè. Ngèrèng pola bâdâ mal-amalan, bâdâ napa, dân kaulâ terro nyo'on dâ' panjhennengngan, Kèyaè." Akhèrra dhâbuna kèyaè, "Dhâggi' ghâllu, Bhing. Engko' ghi' maso' ka lem kamar." Maso' ka lem kamar kèyaè ghellâ', pas kalowar nyambi pèna. Mon sè nèngo' bâri', onèng nèka carèta. Nyambi pèna. "Yâ, Bhing, pèna sambi bi' bâ'na, mon terro ta' èghighirâ bi' sè lakè', dhâggi' mon dâteng lakèna bâ'na, pèna rèya kapèna bi' kakè, maso'aghi dâ' colo'na bâ'na." Ah, manten dâteng. Mon pangajiân è ma'-ghimma'a manten dâteng, iklan ghâllu sakejjhâ'. Kèyaèna ta' kèra jhelling soalla. Karena kèyaèna ta' beddhâ'ân. Ah, tapè makè ta' beddhâ'ân mennang ghântheng, insyaallah. Para rabu sè padâ molja, pon, terrossaghi. Èberri'in pèna. Mangkat sè binè' ghellâ' nyambi pèna dâri kèyaè. Nèka koca' jimat nè, mon terro ta' èghighirâ bi' lakèna, nyambi pèna mon dâteng soro kapèna. Mangkat pon èsabâ' è dâlem. Nelpon sè lakè', "Lè', yâ engko' molèya, Lè'." "Oh, èngghi, Ka'. Bâdâ ka'dimma, Ka'?" "Yâ engko' la bâdâ è labâng, Lè'." Dhuliyân èkala' pènana. Ca'na kèyaè ghellâ', mon terro ta' èghighirâ bi' sè lakè', mon sè lakè' dâteng soro kapèna. Dhuliyân ngem-ngem pènana. Rajâ pènana, ngem. Terro ta' èghighirâ bi' sè lakè'. Jhâ' tadâ' bhendher, nè. Ngem-ngem, ngem-ngem. Pessenna kèyaè, jhâ' pakalowar pèna jiyâ, mon ta' dâlâ lakèna kakè tèdung ngerrok. Wah, akhèrra dâteng sè lakè'. Dâteng, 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 jhellingngaghi bi' sè binè' sambi ngem-ngem pènana. Jhellingngaghi. Ta' biyasana tang lakè', biyasana ghighir bhâi nang noko lampowan. Satèya bi' neng-enneng, yâ, padhi rèng ghâng-bugângan tang lakè'. Dâteng, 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 maso' ka kamar, pas ngala' bhântal, pas nyeddhâ ngerrok, Pak. Ta' ngoca' pa-ponapa, ta' ghighir pa-ponapa, napa polè nokol dâ' sè binè'. Ca'na sè binè' ghellâ', "Dhu, mandhi ongghu pènana kèyaè, dâgghu' engko' entar dâ' kèyaè polè ngola ka pèna." Akhèrra dâgghu' entar polè dâ' kèyaè. "Kèyaè, iyâ, Bhing, bâdâ apa, Bhing?" "Alhamdulillah, mandhi pènana panjhennengngan, Kèyaè. Terros, dân kaulâ mènta'a sè budhâk samangkèn." Kasokan kèyaè, "Bhing, sè mandhi jiyâ bânnè tang pèna. Arapa kakè bi' èghighiri malolo, ètokol malolo, kakè dhâr-bhendhâr, apa dhi' tadâ' bhendhârrâ? Polana ketika lakèna bâ'na dâteng, kakè ngacèpèk. Saèngghâ bi' engko' èberri'in pèna, ma'lè èsompet colong kakè jiyâ." Dhâddhi rèng binè' jhâ' bânnya' dhâbu, katsiratul kalam, syaddaqah. Nèka dhâbuna ulama, mon ngabin orèng binè' cerewet, ta' kèra bâdâ sennengnga. Janji, Bu, ta' ollè enga' lè. Ghi' papeggel dâ' engko', Bu. Sè nomer duwâ', mannanah, orèng binè' mannanah. Napa mannanah? Mannanah dhâbuna ulama, bânnya' kit-ngongkit kabhâghusânna. Bân atemmo sè lakè', bân bâdâ è adâ'na sè lakè', "Fa'altu kadza li ajlik." He, Mas, engko' alako padhi' rèya marghâna bâ'na. Mas, engko' rèya alako dâ' dhiyâ rèya kèng onto' bâ'na. Mas, kèng mon ta' bi' engko', bâ'na ta' kèra padhi' rèya, Mas. Kèng karna engko', Mas, karna engko', Mas. Ah, nèka tadâ' sennengnga, la khaira fihi. Seakan-akan bânnya' jasana orèng binè' ghellâ', saèngghâ orèng lakè' kodhu bânnya' majâr otabâ andi' balas jasa dâ' ka orèng binè' nèka. Mannanah. Mon bânnè bi' engko', Ka', ta' kèra yâna jiyâ, Ka', engko' alako rèya marghâ kakè, Ka', marghâ nèka mannanah. Kit-ngongkit dâ' ka kalakowan bhâghussa sè binè'. Nèka ta' bhâghus orèng binè' nèka. Sè nomer tello', bâdâ ennem. Sè nomer tello', orèng binè' sè kodhu jhâuwin, jhâ' pèlè, dhâbuna ulama. Anèka dân kaulâ Ma'lè orèng binè' mon andi' sèfat kadhi ka'dinto, ma'lè ambu. Ma'lè dhâddhi orèng binè' sè saè. Sè nomer tello', dhâbuna ulama, annanah. Dâ' remma annanah nèka? Annanah, anin, bânnya' ngellu. Ngellu terros. Tadâ' pa-ponapa, ngellu terros. Sossa sè lakè'. Cèng ta' sakè'. Ars, "Adhu, lesso engko', Ka'." Dâ' remma, "Adhu, engko' lesso, Ka', lesso." Padahal ta' sakè'. Bânnya' aserro. Orèng binè' jhâ' bânnya' aserro. Èngghi mon sakè' ongghu ta' ponapa aserro, Bu. Mangkèn soro jhâ' aserro, ma' sakè' soro jhâ' aserro, ta' ponapa. Tapè jhâ' bhâi kaghâbây, ma'lè sè lakè' ta' bingung. Annanah nèka. Sè nomer, sè napa? Nomer empa'. Sè nomer empa', barraqah. Napa barraqah? Barraqah nèka orèng binè' sè bânnya' adhândhân sampè' kaloppaèn sè ngabâyâghinâ bhiddhângnga sè lakè'. Dhândhân terros. Jhâreng ta' entar ka manten adhândhân. Mon samangkèn ta' napa dhândhân saè. Ompah mot-calèmot entar ka kanto ta' pas buru kabbhi mangkèn. Ta' ponapa. Tapè mon tadâ' acara, tadâ' pa-ponapa, pas adhândhân to' sampè' sè lakè'. Sarebbhâna sampè' kol 10, lambat terros. Kèng sibuk bisa adhândhân. Sakamar èssè beddhâ' kabbhi. Nèka la khaira fihin. Sè lakè' ta' kèra bâdâ sennengnga. Bânnè adhândhân ta' ollè, ollè, tapè pateppa' kennengnga, pateppa' bâktona. Nomer sanapa? Cerewet. Bitong bi' kaulâ nèka. Hafallaghi, Bu. Kit-ngongkit kabhâghusânna. Aserro malolo. Adhândhân malolo. Bânnya' ghâllu adhândhân sampè' loppa sa'at ana'a. Sè nomer lèma', hannanah. Napa hannanah? Biyasana dhâbuna ulama, hannanah nèka orèng binè' sè atèna ghi' terpaut bi' orèng lakè' laèn. Padahal la andi' lakè. Nèka la khaira fihin. Mon arajhi orèng binè' nèka, sè lakè' la ta' kèra bâdâ sennengnga. Dhâddhi, dhâbuna ulama, èghâmbhârrâghin orèng binè' alakè, terros pas andi' ana', pas alakè polè. Terros ana'na noro' sè binè', padahal la andi' lakè. Arassa abâ'na ta' alakè, ghi' enga' dâ' ka lakè sè lambâ'. Dhâddhi arassa mamong, maka nèka la khaira fihin. Dhâddhi orèng binè' mon la andi' raka, maka bâjângaghin rakana panjhennengngan orèng lakè' sè palèng samporna. Jhâ' atolè dâ' ka sè laèn. Sè lakè' padâ kèya. Dhâggi' ta' adil kèya rèya. Adâ' orèng lakè' andi' binè, bâjângaghin orèng binè' sè dhâddhi rajina panjhennengngan orèng binè' sè terbaik. Ollè ta' abinè polè. Orèng binè' sè palèng bhâghus, karna mon nyarè la'-sala'na orèng binè' kabbhi andi' kasala'an, ta' alakè'a ta' abinè'a. Mèlana, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Salèng notobhin kasala'anna masing-masing. Sè terakhir, haddaqah. Sè nomer ennem, orèng binè'. Dhâbuna ulama sè kodhu jhâuwin, haddaqah. Napa haddaqah? Orèng binè' sè mon èsambi ka pasar, ta' nèng ajhelling rèng-bhârâng. Ah, nèka. Ajhelling kalambhi sè lakè' ètarèk. "Ka', Ka', Ka'. Kalambhi, Ka'." Ajhelling banci. "Eh, Ka', banci, banci." Pokok bân entar ka pasar, maksa sè lakè' mellè bhârâng sè sapasar kabbhi. Padahal sè lakè' ta' mampu. Nèka la khaira fihin, tadâ' sennengnga orèng lakè' mon orèng binè' setiap entar dâ' pasar ajhelling rèng-bhârâng sè bâdâ neng pasar, pas maksa sè lakè' untuk mellè bhârâng setiap sè èjhelling neng pasar. Mènta dâ' sè lakè' soro mellè kalambhi ta' napa, tapè mon sè lakè' mampu bân wajar, mellè sèttong, "Marè bârâmpa, Lè'?" "10." "Bhunten, Ka', sèttong saos." Ah, nèka bhâghus. Bahkan orèng binè' èsalènè sè wajib sataon nèka duwâ'. Sataon sè wajib. Kodhu èsalènè, èberri'in tempat, bân samacemma nafkah, bân samacemma. Nèka mènem. Sè cerewet, ngit-ngungkit kabhâghusânna, bânnya' ngelluh, terros, napa, ghi' terpaut kalabân orèng lakè' sè laèn, terros maksa sè lakè' onto' mellè bhârâng sè lakè' sè ta' mampu. Nah, samangkèn orèng binè' sè saè kadhi ponapa? Kanjeng Nabi adhâbu, nèka orèng binè' sè salèha, ghellâ' sè ta' saè. Sè saè kadhi napa? Nèka rèng binè' ghâllu, rèng lakè' dhâggi' bâdâ polè sè lakè'. Nyangko tadâ' jhubâ'na rèng lakè' bâdâ jhughân. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Khairun nisa," orèng binè' sè bhâghus, "man idza nadharta ilaiha sarratka." Orèng binè' sè salèha, orèng binè' mon èoladhin èjhelling, sarratka, mabhunga kalbuna bân atèna sè lakè'. Nèka orèng binè' sè salèha, ta' padhi ghellâ' nèka bhunten. Insyaallah sè hadir ka'dinto kabbhi orèng binè' sè salèha. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Kong-langkong dâ' kamanten sè duwâ'. Insyaallah, sè lakè' salèh, sè binè' salèhah, sè èngghâ katoronna jhughân salihina salihat. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. "Idza nadharta ilaiha sarratka, wa idza amartaha atha'atka." Nèka orèng binè' sè bhâghus. Bânnè sè mènnem ghellâ', sè bhâghus, sèttong mon èoladhin masenneng atèna sè lakè', bhunga sè lakè'. Makè romana sabiyasa, karna setiap èjhelling sè binè' mabhunga atèna sè lakè'. Maka keluar dari lisanna sè lakè', "Baiti jannati, rumahku adalah sorgaku." Anapa? Karna setiap ajhelling sè binè' masenneng kalbuna sè lakè'. Ta' maresseng, ta' mareddheng. Mon èparènta ghellem. "Idza amartaha atha'atka," mon èparènta, atha'atka, tundhu', toro'. Nèka orèng binè' sè salèha. Èsoro ngala'aghi bhiddhâng, èkala'aghin. Èsoro atana', atana'. Èsoro asapowan, asapowan. Èsoro abhâjâng, abhâjâng. Èsoro malemmes, malemmes. Èsoro maghherrâ, maghherrâ. Èsoro aghentang, aghentang. Èsoro mèrèng, mèrèng. Atha'atka, atoro' dâ' ka parèntana sè lakè'. "Wa idza ghibta anha hafidhatka fi nafsiha wa malik." Mon sè lakè' kalowar dâri compo'na, orèng binè' sè salèha, "hafidhatha fi nafsika wa malik." Fi nafsiha wa malik. Ajâgâ dâ' kahormadhânna sè binè' bân jhughân artana sarta na' potona sè lakè'. Èjâgâ na'-ana'na, mon sè lakè' kalowar, sè na'-ana'na èjâgâ jhâ' sampè' kalowaran bânnya' sepeda, bânnya' mobil. Èjâgâ kahormadhânna abâ'na jhughân èjâgâ ta' amaèn dâ' ka tatangghâ'ân. Nèka orèng binè' sè salèha. Pon, samangkèn karè orèng lakè'. Dâ' remma orèng lakè' sè jhubâ' nèka? Orèng lakè' sè jhubâ' bânnè rè-raèna, tapè sèfat sè kodhu èhindari sareng orèng binè' jhughân nèka orèng lakè' sè amaèn tanang alias nokolan ghighirân. Nèka orèng binè' tersiksa nèser. Bâdâ carèta para rabu sè padâ molja. Fatimah binti Qais. Fatimah binti Qais nèka orèng binè' sè èdhâbuwâghin sareng ulama, "Dzatu jamalin wa aqlin wa dinin." Fatimah binti Qais nèka orèng binè' raddhin, cerdas, pènter. Araka rakana asmana Aba Amrin. Asma rakana pasèra? Aba Amrin. Fatimah binti Qais. Sèttong bâkto, sareng jhâreng raddhin, cerdas, pènter, sareng Aba Amrin rakana pas ètellak tello. Ètellak tello. Dalam keadaan sobung Aba Amrin, akhèrra fa arsala ilaiha wakiluh. Aba Amrin ngutus bâkkèlla onto' aparèng onèng dâ' ka Fatimah binti Qais, kalabân bisya'irin, kalabân nyambi gandum. Èparèng onèng jhâ' abâ'na ètellak tello sareng Aba Amrin. Padahal dzata jamalin, raddhin. Fasakhitathu, akhèr Fatimah binti Qais pas duka. Duka. Anapa bi' duka? Dhâbuna ulama, dukana nèka bisa karna polana nyambi gandum, gandum sakonè'. Bisa dukana ghellâ' polana bâkkèl dhâri Aba Amrin ka'dinto nyambi berita bahwa abâ'na ètellak tello. Walhasil, Fatimah binti Qais ka'dinto duka, fasakhitathu. Akhèrra pas adhâbu bâkkèlla ghellâ'. Dhâbuna bâkkèlla Aba Amrin dâ' ka Fatimah binti Qais, "Bâ'na jhâ' duka dâ' sèngko', engko' bâkkèl dhâri Aba Amrin, iyâ gandum onto' bâ'na." Akhèr pas entar dâ' Kanjeng Nabi. Entar dâ' Kanjeng Nabi, dhâbuna bâkkèlla ghellâ', "Mon ètellak tello maka ta' wajib nafkah onto' bâ'na." Ètellak patè ta' wajib nafkah, orèng binè' nusyuz ta' wajib nafkah. Sè wajib nafkah, orèng binè' sè ètellak raj'i, sareng orèng binè' ètellak hamil. Wajib nafkah. Mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, kadhi ponapa dhân kaulâ ka'dinto ètellak tello? Ca'èpon bâkkèl dhâri Aba Amrin, dhân kaulâ ta' wajib ènafkaè." Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Sadaqa Abu Amrin, bhendher lakèna bâ'na Abu Amrin, orèng binè' mon ètellak tello ta' wajib nafkana." Tapè bânnè ka'dinto pambahasân dhân kaulâ. Pambahasân dhân kaulâ, ketika Fatimah binti Qais ampon ètellak, Kanjeng Nabi pas makon dâ' ka Fatimah binti Qais onto' ajhâlannaghi iddah. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "He Fatimah binti Qais," karna ghi' ngodâ, ghi' raddhin Fatimah binti Qais. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bâ'na ajhâlannaghi iddah ghâllu, fa idza halalti fa adzinini." Dhâggi' mon bâ'na marè ajhâlannaghi iddah Fatimah binti Qais, fa adzinini, kabâlâ dâ' sèngko'. Kabâlâ dâ' sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèrra, karna Fatimah binti Qais ka'dinto dzata jamal, raddhin ghi'na, ètellak bi' sè lakè', bânnya' ngantrè orèng lakè' sè ngantèya, Pak. Wah, akhèrra bânnya' sè akhitbah, alamar dâ' ka Fatimah binti Qais. Bânnya' bânnè karo sèttong. Èdhâbuwâghin bâdâ tello' orèng sè alamar Fatimah binti Qais saamponna ètellak sareng lakèna Aba Amr. Pasèra? Sèttong Abu Jaham, sè nomer duwâ' Muawiyah, sè nomer tello' ka'dinto Usamah bin Zaid. Tello'. Abu Jaham, Muawiyah, Usamah bin Zaid, sè ngantrè alamarra Fatimah binti Qais. Mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, iyâ Fatimah binti Qais, dhân kaulâ ampon ajhâlannaghi iddah dhân kaulâ. Artèna, dhân kaulâ ollè alakè polè ka'dinto, ya Rasulullah." "Oh, iyâ, ollè bâ'na," dhâbuna Kanjeng Nabi. "Terros, nèka bânnya' orèng lakè' sè alamar dhân kaulâ, ya Rasulullah." "Sapa'an?" dhâbuna Kanjeng Nabi. "Sèttong, Abu Jaham. Sè nomer duwâ', Muawiyah. Sè nomer tello', Usamah bin Zaid. Pasèra sè èpèlèya, ya Rasulullah?" Nèka mon orèng binè' salèha. Entar dâ' Kanjeng Nabi mator, "Pasèra sè èpèlèya sè saè, ya Rasulullah?" Akhèrra Kanjeng Nabi aparèng istisyarah, aparèng pamangghi dâ' ka Fatimah binti Qais. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Amma Abu Jahmin, fala yada'ul 'asa 'ala 'atiqih." Fatimah binti Qais, bâ'na jhâ' mèlè Abu Jaham. Abu Jaham jiyâ orèngnga ta' toman nyabâ' tekkenna. Artèna salalu èpondhung terros dhujân nokol. La, jhâ' mèlè jiyâ. Dhâggi' kakè èporpor adâ' kabbhi. Anèka orèng lakè' sè ghighirân dhujân nokol amaèn tanang dâ' ka orèng binè' bi' Kanjeng Nabi ajhâ', jhâ' jiyâ. "Amma Abu Jahmin fala yada'ul 'asa 'ala 'atiqih." Ajhâ', jhâ' jiyâ dhâbuna Kanjeng Nabi. Nèka sèfadda orèng lakè' sè jhubâ'. Sedangkan Muawiyah, amma Muawiyah, Muawiyah dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fasu'lukun la mala lah." Muawiyah rèya Orèng malarat dhâggi' kakè malarat kèya. Rèpot mon bi' Muawiyah rèya. Jhâ' Muawiyah. Pèlè sè nomer tello', dhâbuna Kanjeng Nabi. "Ankihi Usamah bin Zaid." Usamah bin Zaid, pèlèyan dhâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk Fatimah binti Qais. Anapa bi' mèlè Usamah bin Zaid? Usamah bin Zaid nèka bekkas budak jhubâ' orèng, Pak. Bi' Kanjeng Nabi èpaksa, èsoro narèma Usamah bin Zaid. Akhèrra fakarihtuhu, dhâbuna Fatimah binti Qais. Karna jhubâ' Usamah, bekkas budak, fakarihtuhu. Sèngko' ta' endâ'. Ta' endâ'. Èpaksa bi' Kanjeng Nabi sampè' tello kalè. "He Fatimah binti Qais, ankihi Usamah." Narèma'a bâ'na dâ' ka Usamah bin Zaid. Anapa bi' èpaksa sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk narèma Usamah bin Zaid? "Lima alimahu min dinihi wa fadlih." Karna Usamah bin Zaid walaupun jhubâ' tapè aghâmana saè. Mèlana fadhfar bidzatid din taribat yadak. Partama sè dhâddhi pèlèna dhân kaulâ sareng ajunan sè ghi' ta' akaluwarga èngghi ka'dinto aghâma. Para rabu sè padâ molja, nèka lo bânnya' palèman nèka. Pon dhân kaulâ ngasimpollaghi ghân ka'dinto, kadhi ponapa pèlèyan dhân kaulâ sareng ajunan è dhâlem pandhampèng, malar mandhâr pèlèyan sè saè. Amin ya rabbal. Bân du'aaghin mantèn sè duwâ' malar mandhâr dhâddhi mantèn sè salantiasa èlipudi kalabân rasa sakinah, mawaddah, warahmah, lekkassa èparèngè katoronan sè salihin salihat, èpajhâu dhâri sadhâjâ bilai bân musibah, èpajembhâr rejekkèna, èpaontong, èpabhâjhrâ, asandhing è dhâlem sowarghâna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè padâ molja, kèran ghân ka'dinto sè bisa èatorraghi abdhina. Du'a pasèra. Hadanallahu wa iyyakum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.